Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana sa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Jesus sa Jordan gikan sa Galilea aron magpabunyag ni Juan. Apan dili unta mubunyag kaniya si Juan. Siya miingon, ako ang angay mong bunyagan, apan nganong ako naman hinuon ang magbunyag kanimo. Apan gitubag siya ni Jesus, pasagdi lang nga mahitabo kini, kay niining paagiha, makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Busa miuyon si Juan. Sa pagkahuman gayod og bunyag kang Hesus, mihaw-a siya sa tubig. Unya naabli ang langit ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mikunsad daw sa lampati ug mitugdon kaniya. Ug unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, gibutang dinhi nga ang anak sa Dios, ang pinili sa Dios, iyang gikahimutan kay iya mang ipatunhay ang hustisya. Nya unsa may hustisya nga ang mga buta makakita, ang mga nabilanggo sa mangitngit nga bilangguan buhian. Kini usa ni siya ka pasumbingay. Pwede sad ni siya og actual gyud, pero daghan mang mga binilanggo sa rihas nga wa mabuhii. Gani si San Pablo na bilanggo wa man makabuhi, namatay man gyud noon. Ang pasabot ani ang bilangguan nga mangitngit, di man sa kaitanto ngit-ngit nga to mga bilangguan karon no. Ang ngit-ngit nga bilangguan mao kanang bilangguan sa sala. Kay kanang tawo nga nakasala gibilanggo na nya ngit-ngit tungod kay ang sala mao may mutaptap sa atong mata sa pagtuo. Muna buhian as Ginoo. Nya sa atong practice nagisugdan ni Kristo sa iya gyung kaugalingong kinabuhi dinhis kalibutan, mao kining bunyag. Ang bunyag mao'y mutangtang sa tanang sala. Mao ginay first nga mahitabo. Mao nang gitawag ng bunyag o yawi nga sakramento. Niyam ta dinhi stained glass 7 sacraments. Ang bunyag mao ginay number 1. Na dire number 1 ang bunyag. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunyag number 1. Di ganita mabunyagan di sa takadawat sa ubang mga sakramento. Mao nang magpakasal dinhi usahay bunyagan, ang uban konpirmahan nya kaslon. 3 in 1 ang sakramento nya di na sila pakumpisalon. Ngano man kay inig humagbunyag wag tang ginatanang sala. Munay una sacramental effect, tangtangan sa gapos ang mga binilanggo. Mao na ang mga ginikanan giawhag ta nga bunyagan gidayon ang bata as soon as possible. Dili huwaton nga managko ng baboy, dili huwaton nga ang abroad nga amahan mauli usa nya mga 1 year pa man huwaton gid usa mo 1 year. Ayaw imong dali-dalion gyud pagtangtang ang gapos ug naa kay anak di ay nga gigapos. Gigapos ba? Unsa imong buhaton igakita nimo? Ha? Tangtangan, o hindi ka maingon, sunod tuig na lang kay, ana,
Kanang sala original sin mao man ay naggapos, mao man ay unang gapos ang original sin. Gigapos man ang atong kinabuhi. Tangtangi dayon ang gapos, tangtanga dayon ang gapos. Ya, mao na siya ang kaimportante nga ang bata nga bag-ong na tao as soon as possible bunyagan dayon aron nga dili masigig kagapos. Nabitay uban dinhi wa mabunyagi kay gahuwat pas baboy, nasakit ang bata, namatay ang bata, na sige naghilak-hilak pader 6 months pa man ni siya, malangit ka ni nako abot lang langit ba na inyong paminaw malangit ha. Hilak-hilak ngano mo masanan niyo bunyagi o schedule naman gidunta ni pader karong sunod buwan yan kalit mag-atake mo na patay anya siya niya malangit ni pader nako aw kana nung bata ug ako'y pasultihon malangit gid na ang way siguro kining nanganak sa bata nganong wa dayon ninyo ihatag ang bunyag sa ato pa wa mo'y pagtuo nga kining bunyag gikinahanglan kaayo nis kinabuhi sa tao. Mao mambitaw si San Juan dire niingon siya ako'y bunyagi dili ikay bunyagan kay di naman ka kinahanglan bunyagan kay Ginoo gud ka, pero si Kristo niingon ayaw bunyagi ko kay mao ni pagbuot sa amahan. Pasabot ang tanang tao nga moanhis kalibutan bisan pag ang Ginoo nga nagpakatao moagi Dios bunyag. Mao na ka importante oy himuon malang si kandari. Mas importante man ang handa, mas importante nga mouli na tong mga ninong, katong ninong nga mo'y mo bangka sa kaon, huwaton gyud. Ayaw. No. Na. Nya unsa may mahitabo sa bata nga wa mabunyagi nya mamatay. Sa una giingon na moadtos limbo. Limbo ba nang dili jud kuno na langit pero di sa na impierno pero limbo. Si the late Pope Benedict XVI katong bag-ong namatay nato nga Pope Emeritus iyan ang gipamalandungan og maayo kuyog sa mga ato mga theologians og mga kaobispuhan og gideklarar nga wa na ng limbo. Unsa may kuan unsa may usas mga rason ni ana gidawat pod na sa atong balaod sa simbahan sa canon law kanang gitawag nato sacramental unsa na kanang pagdawat sa sakramento by desire. Ang kalag sa bata nangandoy gyud na sa Ginoo. Ang kalag bas bata pagkataos bata na namnay kalag nangandoy gyud na siya plus pagyud ang ginikanan nga nangandoy nga mabunyagan ang bata nang magplano na ka ba nya namatay man o pa man moabot gitawag na siya baptism by desire. Padarsa na nimo mangumpisal ka ro padersiano simba kurog sayo nabangga mang habal-habal nga imong gisakyan na crash man napantok imong os bato wa ka kuan dinhi wa ka kalahos namatay ka nya daghan kay kagsa unsa man mapasaylo wa man ka mahilugi ditsom kag kamatay gitawag yapon na siya confession by desire. Nya gapuyo-puyo mo gabuhi pa mamog baboy niya gaplano na mong magpakasal karong mass wedding karong February sa to brad February 11 karong sunod buwan February 11 o ana na register na mo diha na kuan na ra ba mo 15 na ra ba mo katuiga puyo-puyo so ubay-ubay na gid mong sa oy pagka February 5 giatake man ka nana di patay unsa man maimperno o malangit gitawag gihapon na siya og wedding by desire. Ang Ginoo na anay mohatag tungod kay ang kasing-kasing may tan-awon. Pero ang nindot yun, ayaw unya-unya inig desire buhat dayon.
Ayaw dayog unya-unya kay basig duna unya musod nga laing dakong sala nga dili na hinuon masagang. So ang bunyag ni Jesus, number 1 is to free us from the bondage of sin, imprisonment of sin, labi na gyud original sin. Ang ikaduha, ang bunyag di ay maoy paghatag sa atong kaugalingon ngadtos Ginoo isip iyang anak. Obedience ba? Ang anak nga buutan nga makapalipay sa amahan kana gyung anak nga dili magsupak-supak. Kamo mga binunyaga na mo o di pa? Okay, pangutan ako na imong tupad na di ka magsupak-supak sa atong amahan. Oh, mao na. So si Jesus di gyud musupak. Sige ra gyud siya dawat unsay kabubutos amahan. Hangtod gutong nihangyo siya nga niingon siya, amahan ko kay bawo man jud kong makakuha kaning tanan. Ayaw lang ni idayon ning akong kasakit. Pero dili ang akong pagbuot kung dili ang imo mo'y matuman. Gilahos man gyud Ginoo ang sakiton siya. Sunod lang. Kita mga masinupakon kayo, no? Hasta gani yun ang kabubuton man ginas Ginoo nga ang buhok mo puti. Supakon pag yun, kuluran pag yun. Ano? Ano bang? Hanto diha dapita ba? Kuang kita, di kita kadawat. Kabubuton man ginas Ginoo nga matiguang, ipamakak pag yun. Di pag yun gusto nga nganlag tiguang, bisag galisod nagnaog sa hagdanan. Ano bang? Nganong supakon po man gina nimo? Ano? Nagminyo na gina, imo ginang kabubuton nga magminyo ka, wa gyud ka pugsa gani inig kasal diri ingnon ni anhi bakas imong kabubuton nya buwagan pag yun. Imo na ginang kabubuton, buwagan pag yun. Sinupakon kita ba? Mo na ihunong na nato ha. Ang hustisya di ay kalibutan mao ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Nya kun atong tumanon ang kabubuton sa amahan bisag medyo sakit, bisan paganig makabatay pa na nato sa atong lawas, makaayo gid na sa atong kalag. Ug mauna na ang giingon diri sa atong ikaduhang pagbasa ni ang kaning buhat sa mga apostoles nga makapahiusa na gyud sa tanan kay way pinalabi ang Ginoo. Kana bang makahatag ginagkahiusa ang pagtuman sa kabubutos Ginoo. Unsa may buhaton matud pa diri ang mahadlokon sa Ginoo ug nagbuhat sa matarong dawaton Dios Ginoo sa way pagsapayan. Una kita mga binunyagan, kita gid untay mouna og hatag og timaan nga kita mutuman Dios kabubutos Ginoo. Pareha gud aning ako gisugo ko sa Ginoo nga pagpari gusto ta ko magminyo. Nagpari ko. Karon nga pari nako, gisugo na sa ko sa Ginoo pamaligyag slat. Uwaw biya ka istanan. Tulo na gurod ka tuig hapit sigog pamaligya aning slat. Naw nako mura nanig na slat na ni akong naw. Kada ko magpa-picture na ako diri, mo diretso na lang nagingon, pader, nakapalit na mig slat, pa-picture minimo. Kana bang mura baghimo na lang kondisyon ba niya? Go pagani ka o pag Luya lagi na akong naw. O niya kanang o pagani ka pa-picture o pakapalit og slat, moingon dai di humag-picture, pader asa man ta palit og slat. Mura bag ang akong naong inig picture slat, kada kidlap is slat. Pero kay kabubuton manis Ginoo, masa din ako tuyo tumanon. Og mamatay ko ani sige pamaligyag slat. Na magiuban namatay lang sige pamaligya sa lawas kana mga prostitute o kana mga callboy. Kani pa bang ako nga tinarong gini. Mo na do na natay halin. Atong dopes gahapon niabot nag 16,827 atong halin. Pakpak. 38,173 pa ang available. Yan naman tayo special slot para sa atong Pista Santo Niño. Ang sa to SNJP Santo Niño's Joyful Power tag 100 ni per slot. 15,000 atong gibaligya na nasa tay halin gahapon.
paspas ang halin gahapon niabot og 239 ka slots atong halin. Oh, daghan na. So good ang halin naay 14,761 nga o pamahalin tag 100 naman basig sunod semana hurot na ni siya. So amo na lay maigo diyang palit basta kabubuton as Ginoo nga ako mamaligyag slot, basig kabubuton sad sa Ginoo nga kamo sad mamalit sad mog slot. Nya kadtong magpalingog-lingog mga badlongon tong anak sa Ginoo. Nya kanang mupalit dayon mga buotan nya moingon din ang Ginoo, ikaw ang pinangga kong anak, nakalipay ka kanako pag-ayo. Puna na sa nimog palit, ingon na sa Ginoo, ikaw ang pinangga kong anak, porti na kinakong lipaya. O, di ba? Naroon na siya. Kana sa slot pa lang na, wa pa nailabot sa ubang mga buhat na gisugo sa Ginoo. In short, obedience to God means lipayo nato ang kasing-kasing sa Ginoo, dili lang ang atong kasing-kasing. Nya kung lipayo nato ang kasing-kasing sa Ginoo, pinaagis atong pagtuman sa iyang mga sugo, ibubo sa Ginoo nato ang kalipay nga dili na nato ma-imagine. Muna ang mga santos kanunay malipayon dinhis kalibutan og didto sa langit. Wa na gitoy katapusan. Maunay epekto sa tinuod nga pagpabunyag. Mawagtang atong sala nga sa atong pagtuman sa balaod sa Ginoo, malipay ta kanunay og malangit pagyod. Hinaot paunta kitang mga binunyagan dili ta maimperno. Gi katapusang lingi sa imong tupad. Ingna siya na sugod karon lipayo na nato ang Ginoo ha. Ingna. Kana ang buotan di nata maningil sa utang ha. Niya din ata mo sigig pangural anang agianan ha. No? Din ata mag sigig parking anang mga karsada ato na nang idaplin ato mga sakyanan. Mga hustisya man na siya nga makatabang kaayo sa pagsanto sa atong kaugalingon. Manindog na ta.